Незаметно для себя мы уснули. А утром... Вот тут уже играй как надо тебе, не спеши, ладно? Ага. Вот. Всё прекрасно. Премьера азьын берпуметӥ репетициос. Валтӥсь ролез Анастасия Шиляева шудэ. Режиссёрлэсь вань ӵектон-дэмланъёссэ санэ басьтэ. Театрлэн труппаез со кылем арысен гинэ. Рольёс больше рольёс, но таяз радэ мунё интые сцена вылын аслыз шудоно. Сложность ещё заключается в том, что нужно рассказывать, а не переживать. И когда я ухожу в переживания, я бросаю зрителя, а зрителя бросать нельзя. И вот я пытаюсь сейчас поймать этот момент, что нужно рассказывать. Пока что, возможно, не очень хорошо получается, но приятно то, что в меня верят. «Ни за что не буду влюбляться» спектакль Швециысь тодмо нылпи гожъясьлэн Ульф Старклэн «Чудаки зануды» книгаезъя пуктэмын. 12 арес но солэсь бадӟымъёслы пьеса борды режиссёр юнме ӧз басьтӥськы. Таӵе арлыдъем учкисьёс понна асьме театръёс туж ичи спектакльёс ӵекто. Нош возьматонъёс пыр быдэ вуымтэослэсь сюлмаськонъёссэс усьтыны луэ, оске режиссёр. Ваньмыз соос тодо кадь ни потэ соослы, асьсэлы ведь. Но соос уг валало на троссэ та бадӟым улонлэсь. И вот туж потӥз сыӵе нылпиен всё-таки вераськеме мынам. И трос утчай мон материал. Ну, материал кулэ вал, мыным потэ вал, чтобы именно соос сярысь, соослэн кылынызы, соослэн валаменызы. Спектакльлэн малпанэз — быдэ вуымтэосты кылыны тыршон. Валтӥсь героинялэн сюлмам шугъяськонэз ӵапак та ужпумен герӟаськемын. Мон шудӥсько дышетӥсез, со дышетэ нылпиосты, со сураз главной героиняез, Симонаез, пиен, класслы вераз, что со пе мальчик, Симон, Симона абдраз сое кылыса. Спектакль ӵоже учкись валтӥсь героиняен ӵош тулкымъяськоно луоз, палэнтӥз ортче ыштонъёс но валантэмъёс. Но Симоналэн сюлэмаз каръяськем яратон ваньзэ радызъя тупатоз. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».